Ah lo so La vedi? Non si vede niente La cara non la vedi Ecco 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 si vede la testa Mamma mia enorme Che bella È diventata una star Devo chiedere il telefonino È gigante Ma c'è una corda intorno al collo Ah no il collo proprio la bella Ma sei sicuro? Certo non è che non la riesce a venerlo Beh basta il video